Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Элькунлэн азинсконъя нимысьтыз программаез луыны кулэ. Сыӵе малпанзэ вераз туннэ Александр Бречалов Удмуртиысь Кун Кенешлэн сессияз. Вавож ёросысь «Колос» возёсысь скалъёссэс выль сямен утялто но сюдо. Ӟечлыко но пайдаё ужамзы кыскем йӧлзы вылын адӟиське. Удмурт движенилэн кутсконаз сылӥсь муртлы Карл Пономарёвлы 90 арес тырмысал. Сое буре ваён ужрад ортчиз Эшъяськон юртын. Удмурт Элькунлэн азинсконъя нимысьтыз программаез луыны кулэ. Сыӵе малпанэз вераз туннэ Александр Бречалов Удмуртиысь Кун Кенешлэн сессияз. Элькун тӧро кивалтэтлэн кылем аре ужамезлы йылпумъянъёс лэсьтӥз. Маин пусйымон луиз ортчем ар, Светлана Пикулева ивортоз. 2020-тӥ арлэн валтӥсь тодметэз — пандемия. Соин йырин бюджетэ коньдон ӧжытгес вуиз, нош отысь тыронъёслэн быдӟалазы чутрак йылӥз. Бюджетысь юрттэт висъяськиз адямиослы но, предприятиослы но, котькулэсь трос уксё кутӥськиз тазалыкез утён удыслы. Ваньмыз со элькунмес 18 миллиард манетлы мургес пунэме пыртӥз, ӧз ваты Александр Бречалов. Туннэ шаерамы бичам бадӟым люкетэз коньдон Москвае кошке. Соин ик Удмуртия азинсконъя нимысьтыз программа курыны быгатэ. Солэн ӵектосэз али федерал кивалтэтын эскериське, ивортӥз Элькун тӧро. Нош миым шуг-секытъёс шоры учкытэк, элькунмы азинтӥськон сюрес вылтӥ мынӥз, шуиз со. 870 сюрс тонна йӧл кыскемын. На самом деле республика матэ вуэн миллион, ӟуч сямен вераса, миллион тонн молока, кудзэ шуком программае, сое вуэ. Ну, верамын вал, кӧня сюресъёс лэсьтэмын, по комплексному развитию сельских территорий, ӟуч сямен вераса, тоже кӧня пуктэмын. Не то что сюресъёс гинэ, газификация, межгазораспределительные сети, кудзэ шуо. Аналтэмын ӧй вал гуртысь культура но. Ар ӵоже кӧня ке культура юртъёс лэсьтэмын но выльдэмын, ёросъёсы тямыс автоклуб басьтэмын. Шумпотыса вераны кулэ на, асьмелэн гуртысь, гурт палъёсын выль клубъёс нырысьсэ лэсьтэмын, трос инты висъяськемын, саклык висъяськемын, культура юртъёсты ремонт карыны, тупатъян вылысен. Со ваньмыз юрттэ туннэ вакытэ асьмелэсь элькунысьтымы культурамес, профессиональной искусствоез, калык творчествоез азинтыны но, азьпалтыны но. Калыко ужрадъёс миым шӧдскымон ӧжытгес вал, но адямиослэн лулпуш чеберлыксы адӟиськиз ог-огзылы юрттэмзы бордын. 2000-лэсь трос мурт волонтёр уже пыриськиз. Ӵем дыръя, шуиськом, ёскалык политика, ёскалык кыӵе ке но, вот, асьме взаимодействие, эшъяськон сярысь трос вераськом, со туж шонер. Нош кылем арын со улонын прак возьматэмын вал. Сцена вылын фестиваль-концерт дыръя ӧй вал, а вот именно улонын. Кызьы ми быгатӥськом ӵош улыны, кызьы ми одӥг семья кадь улӥськом. Отчёт лэсьтон висказ ик Александр Бречалов ас удысъёсазы быгатыса ужась муртъёсты: Вавож ёросысь Марина Агафоноваез, Можга ёросысь Людмила Коноваловаез, Алнаш ёросысь Валерий Первушинэз кун данъетъёсын пусйиз. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Озьы ик туннэ Александр Бречалов журналистъёсын пумиськылӥз. Со ньыль ар ужамезлы йылпумъянъёс лэсьтӥз. Пресс-конференция ортчытыны йӧскалык лыдӟиськонни быръемын вал. Юнме ӧвӧл. Элькунмылэн тӧроез луэм бере, 2017-тӥ арын Александр Бречалов сое выльдыны оскытӥз. Сӥзьыл пал лыдӟиськонниын ужъёс быдэсак йылпумъяськыны кулэ, шуиз тӧро. Нимысьтыз саклык элькунмылэн экономикаезлы. Азьвыл аръёсы со мувӧй компаниосын но оборонно-промышленной комплексэн герӟаськемын ке вал, али шӧдскымон азинске ужбергатон удыс, нимысьтыз саклык экспортлы. То есть в 2017 году я могу сказать, что два-три десятка компаний, которые экспортировали. В 2020 году почти под 500 компаний, которые сделали хотя бы одну экспортную поставку. И мы прирастаем хорошими темпами. У нас Озьы экспортъя пусйымон луиз 2019-тӥ ар. Табышлэн быдӟалаез 74 миллион доллар вал. Нош 2020-тӥ арын 128 миллион доллар. 120 миллион манет чакламын туэ гуртъёсы эмчиосты кыскон понна. Со понна элькунамы улонэ пыӵало 2012-тӥ арысен «Земский доктор» но 2018-тӥ арысен «Земский фельдшер» программаос. Вераны кулэ, туннэ программая уже интыяськон понна арлыдъя нокыӵе алонъёс ӧвӧл. Озьы ик лыктыны быгато пӧртэм улосъёсысь ӧнерчиос. Озьы Якшур-Бӧдья ёросысь Чернушка гуртысь ФАПе ужаны лыктӥз Карелиысь ӧнерчи. Елена Романова 30 арлэсь кема ужаз отын фельдшер луыса. Пенсие потыса сюлмыз дор палъёсаз кыскиз. Вераськыса, выльысь уже интыяськыны инъет луиз «Земский фельдшер» программа. Соя элькун коньдэтысь висъяськись 750 сюрс манетлы фельдшер улон инты басьтыны малпа. Государственная программа «Земский фельдшер» со туж кулэ, туж кулэ со али, пиналъёслы особенно, кин училище бере лыктэ. Со туж умой уксё со, как самый кутскыны, можно ведь корка басьтыны, хоть кӧня ке но помощь, можно корка лэсьтыны, можно на своё усмотрение, если есть жильё. Чернушкаын Елена Романова вить толэзь пала ужа ни. Гурт бадӟым, ужез трос. Котькуд нунал 30 котыр адями лыктэ. Прививка пуктон вакыт нош 50-озь но луо. ФАПын сяна, сое котькуд ӵукна нылпи садын возьмало. Пиналъёслэсь тазалыксэс эскерон понна, школаын столовойын пӧрам сиёнэз веръян понна. Ватсалом, «Земский фельдшер» программа ужатозь одӥг пол сётӥськись выплатаосты шаерамы 66 ӧнерчиос басьтӥзы. Ар кутсконысен санавиация омыре 53 пол ӝутскылӥз. 51 учыръёсын пациентъёс элькун эмъяськонниосын нуэмын, нош кыказ эмчиос асьсэос висись доры вуттэмын. Озьы эм вертолёт 25 ёросъёс пӧлысь 12-аз лобаз, но ӵемгес вуылӥз уйпала, Глазкаре 31 пол, Ува, Кез но Эгра ёросъёсы быдэн ньыль пол, Можгае куинь пол. Ӵемгес санавиация омыре ӝутскылӥз сюлэм, лулсэр висёнъёсын курадӟисьёс доры вуон понна. Унаез учыръёсын соос коронавирус сэрен шугмылӥзы. Собере эвакуация кулэ луиз операция кароно но сутскем муртъёслы, озьы ик нуны ваёно нылкышноослы, куинь пол нылпиослы. Тодады вайто, здравоохранение йӧскалык ӵектос улсын элькунамы кыкетӥ арзэ санавиация ужа. Вертолёт кулэ луись эм оборудованиен тырмытэмын. Вавож ёросысь Вало шур вамен выж нош ик вуылэ кылиз. Со сярысь МЧС-ын элькунъя управлениез ивортэ. Та выж котькуд тулыс вуылэ кыле. Со юри озьы лэсьтэмын, йӧ сое медаз тӥя, ву вылтӥз мед кошкоз шуыса. Соин та учыр гуртоослы паймымон ӧвӧл. Мар кулэ тудвуэз ортчытыны, ваньмыз дасямын. Тудву кысӥсь техника толон ваемын вал, со уоз гуртын, соин ик кыӵе ке шуг-секытъёс кылдӥзы ке, ми сое сразу уже кутом. Администраци ласянь вань кык пожарный мотопомпа, сиён-юон арбери тӥрлыкъёсын автолавка вуэ котькуд покчи арняе. Нош кулэ ке, адямиосты отчы-татчы пыжен поттало. Сое котькуд ар сётэ ёросысь граждан оборонаен но шуэрес учыръёсъя управление. Нош Гуляевое котыр мыноно ке, 37 иськемез Нюрдор Котья, Лыстэм, Какмож, Улӥ Юсь гуртъёс пыр ортчоно. Соин ӵош спасательёс чорыгасьёсты пичи тыметъёс но ӝог бызись шуръёс вылэ потан лэсяло. Куазь шуныт улэмен йӧ юн ӧвӧл ни. Кык арня талэсь азьло Глазкарын адями йӧ улэ кошкиз, водолазъёс сое утчаса ӧз шедьтэ. Соин чакласькыны кулэ, шуо спасательёс. Но йӧлэн закталаез 7 сантиметр кылетозь чурыт куронъёс ӧвӧл на. Соку ини кылзӥськымтэ понна 2000 манетозь штраф юнматэмын. 50 литр — сомында йӧл сётэ одӥгез скалзы нунал ӵоже Вавож ёросысь «Колос» возёсын. Та лыдпус рекорд луэ. Туннэ возёсысь туала фермаязы скалъёссэс выль сямен утялто, сюдо. Ӟечлыко но пайдаё ужаменызы Вероника Ваулина тодматскиз. Таиз тёлочка. Октӥськам шораз пеляз. Вилка. Ӟеч выжы уськытонъя котькыӵе уж пус пуктон бордысен кутске, верало Вавож ёросысь «Колос» возёсысь ӧнерчиос. Кунянлы нимысьтыз лыдпус сётӥське, котькуд толэзе солэсь секталазэ мертало, озьы будэмзэ эскеро. Вань лыдпусъёсты компьютере пырто. Компьютер пыр ик чаклало кунян ваем ветылэсь йӧл сётэмзэ но. Вавож ёросысь «Колос» эштосын вань асьсэлэн йӧл кысконъя рекордзы. Кудӥз сётэ 6000 за 305, а кудӥз сётэ 13 000. Тани таиз скалмы милям, кралямы сётӥз туэ 13 000 йӧл за 305 дней, жирностен 3,7 жирностез. Со милям рекордисткамы на сегодняшний день. Тани со милям али пияно луэмын ини, кунянзэ возьмаськом, кунянзэ сэре вузалом. Таӵе рекорд ӟеч выжыен герӟаськемын, озьы ик сюдонэн но, шуо зоотехникъёс. «Колос» возёсын 30-лэсь ятыр гидъёссы, укмысаз скалъёсты возё. Таяз фермаын 350 кысконо скалъёссы. Наталья Протопоповалэн ки улаз 45 йыр. Арысь аре йӧл тросгес кыскиськом, шуэ. Туннэ та гидысь нуналаз 8 тонна йӧл потто. Али механически в основном, туж секыт ик ӧвӧл. Мар-о милям в основном, сиён лопатаен бомгаськом. Ну, во время дойки, если соос пазяло ке золгес. А озьы трактор сюдэ ке, донгаса кошке. 2014-тӥ арын кутскиз милям хозяйствомы. Азьвыл кадь али вераз но туж бадӟымесь, лулчебересь, умой поттӥськом йӧл. Нош та выль фермаязы табышсы уногес, татын 1450 кысконо скалъёссы. «Колос» возёсын выль гидазы туала амалъёсъя скалъёсты возё, кыско но сюдо. Нуналлы быдэ та гид поттэ уже 46,5 тонна йӧл, скаллы быдэ 32 литра. Учконо ке, тазьы со милемлы со трос, трос, потому что ми та гидэз чуть-чуть мукет сямен сюдӥськом. Кызьы? И, ну, рационъёсмы чуть байгес, шуом-а, мар-а, дуногес лэсьтэмын. Тросгес сюдӥськом именно высокопродуктивный рационэн. И со сётӥз аслэсьтыз результатсэ, эффектсэ. Туэ «Колос» возёсын эшшо таӵе ик выль ферма ӝутыны чаклало. Али лэсьтӥськон тӥрлыкъёс дасяло. Вуоно арын фермазэс усьтыны малпало. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». «Быронтэм полк» акци туэ но кылем арын сямен онлайн ортчоз. Со сярысь Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн пресс-службаез ивортэ. Со понна 15-тӥ оштолэзёзь «Волонтёры Победы» проектэ пыриськыны мылкыд карисьёсты люкало. Модераторъёс «Быронтэм полк» акцие ыстэм туспуктэмъёсты но ожгарчи сярысь ивортонъёсты мерлыко вотэсэ интыямон тупатыны кулэ луозы. Кылем арын, кылсярысь, соос 35 сюрс пала туспуктэмъёсты тупатъяно луизы. Соку «Быронтэм полк» акцилэсь онлайн возьматонзэ 10 миллионлэсь ятыр адямиос учкизы. Атаез солы нырысь Май ним сётэм, но эшез тышкаськемысь Карл нимлы воштэм. Вераськон мынэ Карл Александрович Пономарёв сярысь. 3-тӥ оштолэзе история тодосъя докторлы, Россиысь вылӥ школаысь дано ужасьлы, удмурт движенилэн кутсконаз сылӥсь муртлы 90 арес тырмысал. Сое буре ваён ужрад ортчиз Эшъяськон юртын. Удмурт интеллигенция туж ичи. Одӥг визьмо удмурт адями вера: люка, пе, со интеллигенциосты, пукты, пе, одӥг самолётэ, и ваньмыз, пе, соос тӥни бероз отчы гинэ. Туж дуно видеоархив. Татын Карл Александрович Пономарёв удмурт культура огазеяськонлэн кивалтӥсез луыса вераське. Бӧрысь ӵапак та огазеяськонысь Удмурт Кенеш кылдэ. Видеоысь кӧня ке секундъёс куспын гинэ но кужмо воргоронлэн сямыз шӧдӥське. Со вал тужгес но тужгес кужмо политик. Со сяна, со историе кылёз солэн нимыз мер ужась луыса, общественник шуиськом озьы. Малы ке шуоно, со туж но туж паськыт удысэн ужаз, государственное мышление шуиськом да, управленческое мышление. Ми пазяськиськом, ми куддыръя ӧрысьтыз потыса эмоциосмес сыӵе пӧсь-пӧсь-пӧсь вераськом. Со лад-лад, гань-гань. И озьы валэктэ вал, куддыръя, шуом, вылӥ кивалтӥсьёслэн оло нош пумит луэмзы потэ озьы. Но валэктэмезъя сыӵе валэктыны быгатэ вал, солы пумитъяськон аргумент вылӥ кивалтӥсьлэн солы уг сюры ни вал. Карл Пономарёв туж узыр улонэз улӥз, верамын вал буре ваён ужрадын. Со кошкиз атаезлэн сюрестӥз, дышетӥсь луиз. Нош дышетскемез вылӥ тубатозь вуттӥз. Глаз ёросын вордӥськем пияш история тодосъя доктор, профессор луиз. Удмуртиысь просвещения министерствоен кивалтӥз. Вуиз партилэн Олимпез дорозь но. Удмуртиысь обкомезлэн идеология секретарез луыса ужаз. Ӵапак та ужезлы луыса, кузпалызлы но кык нылъёсызлы асьсэды туж чаклано луиз. Не всё можно говорить, потому что это может плохо сказаться на работе. Он был очень строгим отцом. Но тут уже получается, наверное, так, что слава богу, что мы его мало видели. То есть вот особенно в подростковом периоде он очень темпераментный и очень быстро вскипал, скажем так, очень эмоциональный. Ну, то есть если петь, кстати, они с сестрой очень любили петь. То есть если петь, то петь громко, на всю вселенную, от души. Карл Пономарёв улонысь кошкем дырысен ар но ӧз ортчы на, соин люкиськем миым сӥзьыл. Туж жалясько, со ӧз быгаты 90 арессэ пусйыны, со туж возьма вал сое, туж дасяське вал солы, весь вера вал, 90 арме озьы-озьы пусъём шуыса. Со так гинэ ноку но уз лыкты просто вераськон понна. Котьку вералоз регламентсэ, кӧня дыр солы кулэ. Котьку планэн, мар сярысь вераськыны кулэ. И котьку результатэз вал. Вот мар вераським и марлы со лыктӥз. Туннэ Карл Александровичлэн малпанъёсыз быдэсак ачиз книгаосаз, тодос ужъёсаз, монографиосаз кылемын. Долгие годы, находясь на партийной, советской, опять-таки административной работе, он всё время работал научно и преподавал. Поэтому, когда смотришь на сделанное Карлом Александровичем, понимаешь, что это батыр, настоящий удмуртский батыр. Лиана Слесарева, Василий Хряков, «Иворъёс». Таин ваньмыз, ӟеч луэ.